Inner line permit system की base year listing amaga chamapan humpumathoi oinaba state cabinet na laukiba warep the joint committee on inner line permit system JC ILPS suidana yarakani haibagi thazaba chief minister N Biren na phongdorakli wafam asi ngasi Kangla Western Gate ta pangthokiba Assam gi ising ichawda awaba taraba miyamda state government ki maikaidagi mateng pinaba tem amalam thabagi thoramda paumi singna hangba wahangi paukhom oina phongdorakibani Mahangna makhatana phongdorakpada Manipur asi furup Kanglup yamna khundaba state ama oibana thabak ama tawrakpada nakal khudingi yenglaga tawba mathau tai Kanglup amana hairaga hekta chatpa yaroi lengakna laukiba warep asada JC ILPS suidana yarakani haibagi thazaba phongdorakhi loinana ising ichaw amasung natural calamity haibasi thingbangam oibana Manipur dasu ising ichaw thokpadagi ngak thokpa ngamnanaba lam khopchinduna iramna la funjiliba sing takthokpagi thabak lengakna paikhalakpani miyamnasu masana khangna lam khopchunduna iramna la funjiliba sing phathoktuna ising chelhanaba thabak lokhat piu haina appeal tawrakhi Manipur city community mayam laibasigi left right mang maning loine genga tobatai aduna amane da haira pang chat yaroi aduna moisu yarkani Manipur gi laiba complex da jese LP soidana koigi government law report si yarkani na khan ising chaur pade khoine thingma moi but ising du mafam chana jenhan gi bale an badudi akoi gi thone maduna ni hoje koi kano encroachment mayam thugari se nala da kai da khopsan mayam do nala da ising chendra minute sorok sel kwai si masi automatic ni masi saruya ponte misu ising gi sulambi threi ni haribo Manipur State Cabinet ne inner line permit system the base year thambagi wafam phongdokiba adu tangkhul naga wongnau long na thadorokpa cherol amada yaning da phongdorakli cherol asina state asada ILP na mitop ngak thokpa ngamdabana lisingani taramapan gi Rajya Sabha gi ningtham mifam da Home Minister Amit Saha na lebak sinbathungna NRC chanahangani haina lauthokiba du Manipur su leba asigi manung da leba state oibana NRC chanahanduna mitop khantoksi haina miyam amadi mari leinabada appeal tawrakli